Czy lubicie wy detektywy? Atmosferne i głębokie, od jakich u żylach stanie krw i muraszy bieguć po skóry? Kali tak, to mają dla was wydatną rekomendację. Akularnik Katarzyny Bondy. Sionia Katarzyna Bonda, jedna z samych popularnych u Polsce autorek kryminalnych romanów. Ja rodem z Podlasza. Maje i zausiody podkreśliwa swoje białoruskie korenie. Dzieciństwa prawiała u Hajnowce. Wuczyła się u slawutym Hajnowskim Białoruskim Licei. Akurat pra getyje mieściny napisany akularnik. Tut niekalki siużetnych linii i jedna z ich odprawla je na uprost u 1946 rok. Kiedy atratem Romualda Rajsa Buracha odbyło się masowe zabójstwa prawosławnych Białorusów u wioskach na wschodzie Polski. U jednym z takich napadów była zabita babula piśmiennicy, u wyniku czego 6-gadowa mać Katarzyny została się sierotą. Гэтую сямейную трагедію аўтарка паклала ў аснову кніжкі. Калі вы шукаеце змрочнага і захаплальнага чытання, акуларнік ваш абавязковы must-read. Тым больш, што існуе выдатны пераклад гэтай кнігі на беларускую мову ад выдавецтва Янушкевіч.